royalty to wi swit, swit Mama Salone. Na wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Talking Point Platform. Talking Point Platform. Fɔ nyuz ɛvride, na wi kɔntri Salone. Fɔ ɛdyukeshɔn, ɛntatenmɛnt, pɔlitikal afias, TP TV. Wi fɔ tinap tranga wan insay Sierra Leone, lɛk big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TTP TV. Yɛs, fambul dɛn, una wɛlkɔm bak to yet another very, very important segment we de kam tru di Talking Point platform. Mi nem na Mr. Common Talk. As wi prɔmis una di las tɛm se wi go bring kam to una Honorable Mohammed Bangura of the All People's Congress fɔ kam tɔk to una tide. If na di fɔs tɛm dis fɔ jɔyn wi, wi want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ wɛlkɔm yu na Talking Point platform, and please consider fɔ sɔbskrayb. Jɔs de rimaynd yu di program we yu de lisin to na Common Talk. Wi de brɔdkas na tu difrɛn platfɔm dɛn. Wi de brɔdkas layv na YouTube, TPP Leone, usay prɔbabli yu de wach am so. Ɛn ɔlso wi de brɔdkas layv na Facebook, prɔbabli usay yu de wach am so. Wi na Talking Point platform. Yu go gɛt wi dayrɛktli ɔn Facebook. Fala wi ɛn ɔlwez ɛp wi fɔ shia, bikɔs na wan we dan de we se de sɔpɔt wi. So wi nɔ de wes tɛm. Dis na man we nɔto strenja when it comes to the media. Of course, una gɛt in profayl naw, bɔt at least insɛf go introdyus a bit of insɛf. Mr. Mohammed Bangura, Honorable, yu gɛt di platfɔm, Talking Point platform. Wɛlkɔm. Good afternoon. Thank you very much. All right. Thank you very much for joining us. So, fambul dɛn, wi nɔ de wes tɛm. Wi de go stret to di pɔynt. As dis go bi an exclusive one-on-one, unasɛf go gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ aks kwɛstyɔn. Una go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ ivin mek kɔl dɛn we wi go dayrɛkt to Honorable. As always, and whenever there is controversy, wi de du wi bɛst. Wi de wok biɛn di sin fɔ go gɛt pipul dɛn we na ɔtɔriti dɛn ɔ pipul dɛn we akchwali familia wit doz mata dɛn fɔ kam ɛp wi. Tide wi de luk at wan ishu. Wi no se wi ilɛkshɔn jɔs dɔn dɔn, bɔt wi ilɛkshɔn, i stil gɛt, tɛknikali, i fil lɛk se di hangover i stil de pan wi. Mr. Bangura, Honorable, yu dɔn de na di spotlight for quite some time. A want fɔ biliv se yu na a futbɔl loving fan. Am I correct? Of course. Ɔrayt, ɛn mi de sɔpɔt Chelsea. Wich tim bɔy yu de sɔpɔt? Mi de sɔpɔt Inter Milan. Wow. And Manchester United. Manchester United. Ɔrayt. Yɛs. Probably a team called Liverpool, dɛn gɛt a slogan we dɛn se, "Never walk alone." If wi tek da patikyula slogan de, wi bring am kam into the political field, it seems as if perhaps right now you are walking alone. Are you not afraid of walking alone? Bikɔs wi nɔ wan aks yu egen, bikɔs wi dɔn si ɛvritin, na AYV, so wi nɔ de go egen, yu no, so wi jɔs go stret to di pɔynt. Wi aks yu dis. Are you not afraid to walk alone in the field? Not at all. Not at all. Not at all. I am not afraid fɔ wok alon, bɔt a no se ɔn dis spɛsifik ishu we yu de aks so, nɔto mi wan gren de waka at ɔl. A no se a de waka wit a lot of pipul, but they are silent in this journey. So nɔto mi wan gren de at ɔl. I am with a lot of people. I would say majority of the APCians. So majority of the APC pipul dɛn de wit yu, dɛn sɔpɔt di kɔz. Yɛs. All right, okay. That's good to hear. Very interesting. Naw, a lot of pipul luk at dis ilɛkshɔn, especially the observers, the Carter Foundation, the NEW, and others, as well as yu yon pati, we di presidential aspirant, we na Dr. Samura Kamara, dɔn regard am as a sham, i nɔ rɛkɔgnayz am, i nɔ ivin congratulate President Bio, ɛn dɛn bin dɔn put a position paper as a party. Ɛn pipul dɛn si, sɔm pipul dɛn se mebi yu nɔ ebul jɔs bia di ad ɔp, mek yu disayd fɔ go, because it's not about the people, it's about your pocket. Wetin yu go se to dɛn pipul dɛn de we de mek dɛn accusation de to yu? First of all, mi frɛn, mi nɔto ad ɔp man at ɔl. A nɔ gɛt a lot of money, bɔt a gɛt wetin a de it. Either I be politician or not, either I be parliamentarian or not, I am not a poor man in the standard where we living. Mek wi gɛt am very clear. A tɛl yu, dis patikyula incident, i de go ɔn naw. Pipul dɛn de style am so many ways. Bɔt a no wan tin, dat wɛn yu stand a cause, wɛn yu stand a cause we yu no se this is a true cause, just go ahead ɛn du am. Ɛn dis patikyula cause we a stand so, I believe it's a true cause. And I believe it is for the interest of this country and the interest of the APC party. Bɔt mɛni pipul nɔ de ɔndastand am. Mɛni pipul dɛn nɔ de si am. Ɔrayt, duya, mek wi ɔl ɔndastand. Di Honourable, yu de tɔk to thousands of people. Mek wi ɔl ɔndastand bay di interest. Let me tell you, my brother. Let me tell you, my brother. Dis ilɛkshɔn we apin so, it's unfortunate. Fɔ cut am short, i apin in a manner in which one can describe to be a very cumbersome one. A tek, fɔ ɛgzampul, Karene distrikt, usay a kɔmɔt, di distrikt we a contest, di distrikt we gɛt abawt fayv constituencies. Di RR fɔm we wi gɛt afta di elections, from all the tabulations, SLPP gɛt 9,000 votes de, 9,000 votes, close to 9,000 votes. But at the final result, announcement of result, SLPP gɛt 19,000 votes. Now, we have all this evidence in hand. Wi tek am as a distrikt, Karene distrikt, usay dɔktɔ kɔmɔt. Wi se, here are the evidence that this election is not free and fair. We can challenge this result in a court of law. Di pati tek dɛn evidence dɛn de. So du Western Area. So du Eastern Province. Many areas. Dɛn tek dɛn evidence dɛn de. Dɛn se dɛn nɔ de go na kɔt at ɔl. Dɛn nɔ go chalenj dɛn evidence dɛn de na court of law at all. Dɛn go sidɔm, a few section of the executive, na dɛn go sidɔm ɛn mek a decision on the 30th. Dɛn mek da decision de we, as a matter of fact, the results of both the councillor and the mayoral councillor and honourable members dɛn, dɛn nɔ bin anawns am yet. Dɛn se dɛn nɔ go tek pat pan governance. Dɛn se dɛn nɔ de go kɔt. Dɛn se di head of police, head of judiciary, head of this, head of that, dɛn fɔ resign. Dɛn se wi fɔ conduct election in 6 months, dɛn kɔl fɔ rerun. Then I ask myself, after the press release, I ask myself, I say, who is going to sanction a rerun of these elections? Certainly, it is not going to be the parliament. It is not going to be the president himself. It is not even going to be the international community. Na only wan bɔdi gɛt di powers, and that is the Supreme Court of Sierra Leone, the court system, the Supreme Court. Yes, my brother and listeners, I agree with you, with them, that the court system has not been favorable to us. In the past, we have numerous cases. For example, I just name one example. The case of the honorable MPs dɛn, we dɛn pul na palimɛnt. In di lɔ, if yu tek di mata na kɔt, yu se dis ɔnarebul mɛmba, i bin de kɔlɛkt salari, ɔ da ɔda ɔnarebul mɛmba, i bin kɔmit kraym durin votin. So yu want mek di kɔt kansul di rizɔlt ɔf di ilɛkshɔns we kɛr am go na palimɛnt. If di kɔt dɔn kansul am naw, bay rayt, dɛn sɔpoz fɔ put am to ɔda ilɛkshɔns. Bɔt ya, di kɔt nɔ du am. Dɛn an ova dɛn sit dɛn de to SLPP. So that's a clear, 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 clear case of the judiciary not being in support of us. Many of them. But this case in this time is different. So many eyes de in the international community. So many attention de on the international community ɛn de on the court system. So we wi gɛt ɔl di ɛvidɛns dɛn de ya, wi fɔ dɔn tek am na kɔt. But by refusing to go to court, even though wi no se the court has not been fair to us, it is the only legal option that we have. We have. Wɛl, di ɔda agyumɛnt we dɛn de put is lɛk, dɛn se, lɛk, yu ɔlrɛdi dɔn no, lɛk we yu mɛnshɔn nɔmɔ. Yɛs. Bikɔs dɛn se, once bitten, twice shy. Ɛn in una kes, akɔdin to di prɛs rilis una bin pul wan tɛm we difrɛn kes dɛn, di difrɛn taymayn, we dɛn nɔ ebul gɛt jɔstis. Di onli jɔstis we dɛn de gɛt na bitwin unsɛf, inter-party conflict, instead of, dɛn nɔ ɛva win ɔ dɛn nɔ gɛt ɛni substantial jɔstis frɔm we APC insɛf tek mata agens di stet. Dɛn dɛn onli gɛt jɔstis we intra-party conflict tek ples bitwin unsɛf. So dɛn ɔlrɛdi dɔn no di awtkɔm bikɔs dɛn dɔn gɛt numerous evidence. So, my brother, what do you do in a case like that now? What do you do? Wɛl, na mek dɛn wan tɛst dis wan. Dis, a biliv se i unprecedented in the history of Sierra Leone fɔ lɛ dis apin. Bikɔs we dɛn tɔk bɔt 1973, bikɔs SLPP nɔ bin patek. Bɔt ya, una pati patek, ɛn dɛn dɔn pul a rɛzolushɔn se dɛn nɔ de patek in ɛni gɔvnans. Dis na wan we we dɛn de fɔs. Perhaps yu nɔ fil se dis na novelty, na novi-? No, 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 no. It is not a novelty. Mek a tɛl yu, my brother, as a citizen of this country and as a lawmaker, I ought to know the rules of the game. Mek a tɛl yu, wi rol as members of parliament, it is completely different. It is a completely distinct role that we are not working for the president at all. Wi de wok dayrɛktli dat di pipul dɛn put wi, ɛn wi gɛt a constitutional mandate as elected members of parliament to take the oath of office to come to parliament. And in parliament, our role is different. Here, we make laws. We scrutinize proposals we di ruling party de sɔbmit to palimɛnt. Wi se dis nɔ gud, dis nɔ mek am fayn. Wi tailor am to the interest of the country. Na in wi de du na ya. Natin ɛls wi nɔ de du. Nɔto di prɛsidɛnt de pe wi. Di prɛsidɛnt nɔ gɛt pawa fɔ sak wi. Di prɛsidɛnt nɔ gɛt no an in wi, ɛksɛpt di pipul dɛn we vot fɔ wi. So if di pati se, wit ɔl di tin dɛn we wi gɛt in an, a nɔ go tek ɛni legal action. The only action I will take is boycotting representation in parliament. Yɛ, yu se i nɔ novelty. I will tell you. Lɛ wi no bɔt aw i nɔ novelty. Wi luk at am se dis go bi sɔntin we perhaps na a perfect strategy fɔ draw the attention of the government, draw the attention of Novelty without result. Bɔt novelty without any result. Una jɔs stat am few days, lɔ jɔs a few days. No, no, no. Even if yu jɔs stat am few days ago, even if i las yu fɔ lɔng, you don't have any result. Dis akshɔn we dɛn tek so, it will not force the government fɔ rerun the elections. It will not force the government. Yu de si di fyuchɔ? Of course. Yu ple. I know that. I know that. Pipul dɛn de agyu se Sierra Leone is a de facto one-party state, technically. You agree with that? Well, I don't know about de facto one-party state. I know Sierra Leone is a multi-party state. It's a multi-party state. But the current parliament right now, it seems to be because wi de gɛt an understanding, the fact that perhaps yu mebi go tro layt on dis, se wi nɔ gɛt fɔ gɛt a riprizɛntativ na ECOWAS Parliament. Wi nɔ gɛt fɔ gɛt riprizɛntativ na AU Parliament, Commonwealth Parliament. If di ɔpozishɔn kɔntinyu fɔ sidɔm fɔ ol on di grɔn ɛn dɛn nɔ go go Parliament. Bikɔs fɔ rayt naw, na yu wan de, dɛn nɔ go sɛn yu ɔtsayd. So technically, na de facto one-party state we go sɛn a bad image to the international community ɛn wisɛf sɛf as a country. And perhaps it can also Mek a tɛl yu, mi brɔda, aw Parliament de wok. Go ahead. Se in the ECOWAS state, ECOWAS Parliament, wi de sɛn members of parliament there. In the past, we have two MPs, Honorable Chernor Ahmad Yuba and Honorable Marley Spain, based on wi nɔmba in Parliament, na in mek wi gɛt tu MPs de. Naw, let's say the status remains the same. APC MP nɔ kam. I will be representing the APC as an APC MP. In ECOWAS Under the condition, I'll tell you this, under the condition we a dɔn ɛksplen to yu, that it is legal for me to be in Parliament as a lawmaker under the constitution. I would prefer that we come to Parliament, we engage them in Parliament, while the party de engage them in the court of law and outside the court of law. But by not coming to Parliament, not going to court, going take that action, de tek di pati nowhere. Yeah, yeah. Nowhere, nowhere. Honorable, nowhere. Already, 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 mek a tɛl yu, mi brɔda, already, di US gɔvmɛnt dɔn advays di APC gɔvmɛnt ɛn di APC pati fɔ kam Palimɛnt, fɔ kam riprizɛnt dɛn pipul dɛm already. ECOWAS dɔn rayt di Speaker of Parliament fɔ sɛn in nɔmini dɛm. European Parliament dɔn aks di Speaker fɔ sɛn in nɔmini dɛm. So, you mean, the action of the APC, you mean Commonwealth Parliament or AU? Di wetin? Yu tɔk bɔt, a nɔ no if a nɔ gɛt yu klia. Yu se us Parliament we dɔn aks egen? ECOWAS Parliament, us? O, ECOWAS, yɛs, ɛn European Parliament. European Parliament. Yɛs. Yu no se wi gɛt members of parliament tide we de go sidɔm na European Parliament. All right. Okay. So in this case naw, wi assume se as bak dɛn, dɛn de tek frɔm APC ɛn SLPP, nɔto so? Yɛs, dɛn de tek frɔm APC ɛn SLPP. All right. This Lɛk in this case, na wan riprizɛntativ dɛn tek frɔm APC. All right. And bikɔs ɔf wi strɛnt. What about the AU Parliament? Di AU egen na wan. Okay, what about the Commonwealth Parliament? ECOWAS na wan. All right. So naw wetin di pɔynt we a de mek ya is, lɛ wi assume APC, yu pati, kɔntinyu fɔ stand on dɛn grɔn se dɛn nɔ de go insay Palimɛnt. Yu nɔ fil se dis dɔn technically render the country one party state, or at least de facto, bikɔs yu de de, dɛn rɛkɔgnayz yu, but you cannot be everywhere. Yusɛf yu kin gri to dat. I will try my best. Yeah, my brother, I tell you this. So I will try my best. Yu na lɔmeka, yu fil se i legally pɔsibul fɔ lɛ yu riprizɛnt ɔl dɛn palimɛnt ya? I legally pɔsibul? I will, first of all, mi no se di akshɔn we di APC tek, i nɔ de las lɔng. Okay, so I know that. I am certainly 100% that it is not going to last long. They will come to parliament. Na blɔf dɛn de blɔf. I know that they will come to parliament. Okay. Believe me, my brother. Afta we APC kam na palimɛnt, maybe yu kin kɔl mi bak, wi du an interview if I'm wrong on this one. A no se the action was premature and the action of the party was unfair to the elected members of parliament and di pipul dɛn we put na palimɛnt. A no se na di rɔng we fɔ fɛt. Ɛn a no se A si a press release frɔm una Secretary General, Lansana Dumbuya, we de tɔk bɔt disciplinary action. Are you not worried that probably dɛn go tek action? No, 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 no. I'm not bothered. I'm not bothered at all. PR system naw. We are on this now. Dis nɔto first past the post. Dis na PR system. Yɛs. We na pati, nɔto yu particularly dɛn go vot fɔ, na di pati in symbol dɛn vot fɔ. Ɛn na section 77K, yu go kɔrɛkt mi, yu na lawmaker, we gi pawa to di pati fɔ mek dɛn discipline ɔ tek action ɔ rimuv a mɛmba frɔm palimɛnt, we dɛn go jɔs advays di spika se wi nɔ nid dis pɔsin egen, and technically you are no longer honourable. Wetin yu tink? No, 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 no. Pipul dɛn sim fɔ misɔndastand dis 77K and the process which i de fala fɔ rimuv sɔmbɔdi na palimɛnt. The party can write, and they write to the speaker saying that Mohamed Bangura is no more wi representative. The party can write. The speaker will then table that at the well of parliament. So yu gɛt di sɔpɔt. Ɛn we i tebul am na well of parliament, the members of parliament have to vote. It is not a situation where yu go jɔs rayt, yu fil se we yu rayt to spika, se Mohamed Bangura nɔ de riprizɛnt APC anymore, dɛn grant am. They know that. APC know that. Dat 2000 and something, we PMDC bin de, dɛn did tray dat. PMDC, we a bin de as chairman of PMDC. We wrote to the speaker that Honorable Legacy Sankoh, by then, he was representing us in parliament. That Honorable Legacy Sankoh is no more a member of PMDC. They know that. We dɛn rayt a lɛta, i kam na palimɛnt. The outcome is Honorable Legacy Sankoh will remain in parliament until in 5 years dɔn. Ɛn dis akshɔn. Well, yeah, that was not a president. That was not a PR system. No, no, no. I'm coming. The law 77K, it is there. Either a PR system or any other system. I de de. The rule or the way in which the constitution accepts and writes the 77K is very clear. I nɔ chenj ɔnda di PR system. I nɔ chenj ɔnda di multi-party representation. It's the same. The same method, the same wording, the same. It's unfortunate that a nɔ gɛt di kɔnstityushɔn ya wit mi. Natin nɔ chenj. So yɛs, ɔnda di PR system, na so dɛn se am. Bɔt we yu rayt palimɛnt, dɛn nɔ want fɔ no if ɔnda di PR system ɔ ɔnda di multi-party system. It's the same. So a de tɛl dɛn we de rɔsh fɔ se ɔnda di PR system wi kin rimuv Honorable Bangura. Nobody. So, and I challenge you. Oke, nobody. So ɛn nobody can remove me in parliament. Wit di conviction se if yu kam vot, se you are sure of getting the number to back you up to continue to stay as APC. My brother, I repeat myself again, and the APC know that nobody has the power to remove me in parliament. Nobody. So ivin if NAC ɛn dɛn kɔl, bikɔs frɔm una nyu kɔnstityushɔn, wi ɔndastand se una, bifo dɛn pul ɔ disiplin ɛni kayn mɛmba, una gɛt fɔ gɛt di kɔnvɛnshɔn. Ivin if NAC disayd fɔ anawns a disciplinary committee, dɛn opin ɔp a kɔnvɛnshɔn we go kɔst billions of leones, ɛn dɛn faynali tek disishɔn, dɛn sɛn am to di Speaker of Parliament, dɛn dil wit yu naw, se whatever, tek am, ɛn dɛn nɔ rɛkɔgnayz yu. It will just be a waste of resources for them to go tru ɔl da rod de. Mi no se dɛn nɔ gɛt fɔ go tru ɔl da rod de bikɔs dɛn no se as a party, dɛn nɔ ebul withdraw mi na palimɛnt. I know that. So it will be a waste of resources by doing that. If yu nɔ biliv mi, mi brɔda ɛn audience, After the action is being taken against me, if there is going to be any action, and e fail, wɛl, tomorrow, yu de host mi bak ɛn tɔk bɔt dat. Wɛl, na dis dɛn de tɔk bɔt naw. What about, yu gɛt ɛni issue wit Mohamed Konneh? Yu gɛt ɛni prɔblɛm wit am? Of course. Of course, a gɛt prɔblɛm wit am. Ɔrayt. The way he conducts his elections. Yu bin sɔpɔt in nomination back then? Nɔ, nɔ, nɔ. A nɔ sɔpɔt in nomination bikɔs a nɔ vot. I abstain. Ɔrayt. Wɛl, pipul dɛn de luk at am se, egen, yu na wan, yu dɔn tɔk clearly at one time se Prɛsidɛnt Bio na yu frɛn. Ɛn pipul dɛn de se perhaps yu de wok in the interest of President Bio, not in the interest of your party. Wetin yu go se bɔt dis? E, mi brɔda. Yu no, dis kɔntri nid fɔ gro. Wi nid fɔ gro faster. If mi bi APC mɛmba, a nɔ fɔ gɛt padi na SLPP. SLPP nɔ fɔ gɛt padi na APC. Na only naw wi no dat. Mek a tɛl yu, I was the chairman of all the political parties association of this country. I know that President Bio was a close friend to President Ernest Bai Koroma. I know that. Many a time, i de go to am na ɔfis. Many a time. Everybody can attest to that fact. I know that senior SLPP members na frɛn wit Ernest Koroma. By then, no problem. If naw mi bi frɛn wit ɛni SLPP mɛmba, dat fɔ bi a prɔblɛm, nɔ so? Mi brɔda, mek a tɛl yu, dis frɛnship we dɛn sim fɔ de emphasize so, na di frɛnship we over the years, i dɔn lɔk mi na sɛl. Nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt dat at ɔl. In palimɛnt we wi kam 2018, na mi dɛn kam ol na ya. Dɛn bit na palimɛnt ɛn drag mi out of parliament. A admit na ɔspitul. We wi MP dɛn, dɛn pul dɛn na ya, na mi lid di demonstration from court to the party office. Wi de na pati ɔfis. Polisman dɛn kam de, dɛn faya tear gas. Ɔlman bigman rɔnawe. Ɔl kayn bigman rɔnawe. No bigman nɔ bin de de. Na mi wan gren bin de de wit APC man dɛn fɔ 1 awa 20 minit. Na mi bak dɛn go arɛst. Dɛn kam lɔk na CID. Na mi bak dɛn ol we wi de go na Sama Bendugu fɔ dat ilɛkshɔn, dat by-elections. My brother, look at this. Dɛn mek a fayv indictment. Three honorables, Dr. Samura Kamara and Yansaneh. Na fayv dɛn indict. Dɛn lɛf dɛn ɔl. Na mi dɛn kam ol, dɛn kɛr na CID. A tek na CID 14 dez. Dɛn siz mi bel, dɛn chaj mi na kɔt. A tek 21 dez na Padema Road. Oh, I was not cell gaming. Mek a tɛl yu, up to day before yesterday, on Wednesday, a go kɔt. Di mata stil de. Nɔto cell game? Yu no, mi brɔda, wi gɛt fɔ lɛf dis. We yu kam pan APC biznɛs, yu luk rayt ɛn luk rɔng. Yu tɔk se dis tin we dɛn du so i rɔng. A go stand against the wrong. Dɛn se yu na anti-APC. Oh, you are a friend of SLPP. Hell no. Hell no. Naw, yu tɔk bɔt ishu dɛn we misɛf, yu dɔn mɛnshɔn category in difrɛn dates dɛn we dɛn dɔn ol yu, we by right, yu na lɔmeka, yu no wetin di lɔ de se, if dɛn ol pɔsin 72 hours, dɛn fɔ grant am bail, particularly una immunity kin fɔl ɔp una, dɛn kin gi una immunity. So yu nɔ fil se di human rights abuse, i clearly di violation as well, bikɔs dis nɔto bɔt wi tɔk am. If yu luk at wetin di American embassy put, That was one of the concern also. Amnesty report also na concern about the violations, human rights violation of the government. So, and over the years, we've seen police brutality. It's fact, wi appreciate wi polis dɛn, but excessive use of force, and in some cases, wi dɔn ivin si death and many, many different occasions we riots de tek ples ɔ demonstration we perhaps dɛn fɔ dɔn yuz more professional, lenient method than using live rounds. But di pɔynt we a de mek is all of these things naw, na a concern perhaps we pati dɔn se naw, instead of wi demonstrate, instead of wi protest, instead, lɛ wi jɔs du dis, lɛ wi fos a negotiation, yu no, fɔ lɛ wi gɛt a better outcome. Ɛn anɔda fia we dɛn put na di fact that if dis, una bin gɛt concern wit di electoral commissioner body. Yes. Itself. So, yes. Wetin na yu sɔpɔt we yu go wan gi naw? Oke, naw yu de na palimɛnt, bɔt wich kayn sɔpɔt we yu go gi fɔ lɛ ɔl dɛn tin ya stɔp at least? Di sɔpɔt we a de gi, luk lɛk tide. Na mitin a kɔmɔt so fɔ kam grant dis intavyu. Wi de apruv ɛn skrin presidential nominees. Dat is dɛn wan dɛn we prɛsidɛnt dɔn propoz as ministers. And today it happens fɔ bi se di Minister of Internal Affairs, retired Major Taluva, i kam bifo wi. In the interview, I am the only APC there. I put a very stiff resistance, wherein I asked her so many questions, so many questions. Assuming that yu bin gɛt fayv APC MPs dɛn we de pan da intavyu de. Fayv. Wetin wi fɔ du tide? Ɔl di nominees dɛn we dɛn bring, I pose questions to them, I scrutinize them. Wɛl, what about pipul dɛn se dis na, una jɔs de west una tɛm, na jɔs, di tɛm una bin de ɔlmos at par, 50-50, ɔlmos 50-50. Una, ivin una voice is not heard. Well, sometimes, my brother, sometimes it is not about winning a fight. Yɛs, wi kin kam na palimɛnt, wi tɔk am, wi lɔs am to SLPP. Bɔt wi dɔn opin the eyes of Sierra Leoneans on the specific issues dɛn de. Na dat tɛm mek a se, if dɛn ɔl bin de na palimɛnt, wi fɔ dɔn kɔntinyu, dɛn fɔ dɔn ad di vɔysiz fɔ aks dɛn various questions dɛn de to dɛn pipul dɛn de, ɛn open the eyes of Sierra Leoneans on the issues. PR system na di kɔntri. Una na mɛmba ɔf palimɛnt, una pati bin rizist se una nɔ nid PR system. Una ivin walk out of parliament. Bɔt i apin. So meaning that ivin if una na 10, 15 de de, una shawt, una du ɔl kayn tin, wetin SLPP want, na in i de bi. Because the Speaker of Parliament previously, in the fifth parliament, was contentious. A lot of pipul dɛn se i nɔ sɔpoz to bi bikɔs, yes, you know, the majority. But we know what we succeed doing at that time. We help expose the SLPP. Di rizin we mek yu de tɔk am so na bikɔs wi bin de. Bikɔs wi walk out na in mek yu tɔk am so. Bikɔs wi bin de, wi de tɔk on issues at that time. Di ishu we mek yu tɔk bɔt di NEC so Konneh, na bikɔs wi bin de na palimɛnt di tɛm fɔ in nominee. Una ɔl yɛri di tin dɛn we wi tɔk bɔt am. Bɔt if wi nɔ de naw, how can we do that? So yes, it is not about winning. It's about exposing the inadequacy of the government. Na dat wi sɔksid fɔ du. Na dat wit 54 MPs, a biliv se wi fɔ ebul du am bak. Wɛl, una stil gɛt sɔm ɔf una pati mɛmba we de se, in fact, una gɛt ɔp to 90 MPs, according to their own calculation, nɔto ivin 54. So going to parliament is like yu de legitimize the current government and embolden them for kill democracy in the sense that Nɔ, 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 nɔ. A se APC bin gɛt fayv MPs. Dɛn mek a difrɛns. Dɛn leta gɛt 25 MPs. SLPP gɛt 85. at that time. Dɛn mek nɔys na ya. Na da nɔys dɛn mek we dɛn vot Ernest Koroma insay. What in a situation where we have 54 MPs? Why can't they come, let us make the noise and scrutinize the SLPP government? We unasɛf go ebul si ɛn si se, ha, dɛn pipul dɛn de tray o, pan dis fɛt. Bɔt yusɛf yu nɔ kɔnsan bɔt wi donor partners. For example, the Carter Foundation. A no se yu de na Twitter, the American government, I mean, the US Embassy, the ambassador, jɔs dɔn tweet. My brother. Lɛ a jɔs kam ɔp, lɛ a jɔs kam. US ambassador jɔs dɔn tweet se Carter Foundation stil de aks NEC fɔ prodyus di disaggregated data and that the election stil gɛt question mark. Ɛn wi ɔl ɔndastand bɔt di implication if dɛn tin nɔ adhere to. Yu no, a tɛl yu, na kɔmɔt a kɔmɔt na appointment committee so fɔ kam grant dis interview. And definitely, I get a lot of respect for the audience ɛn una. Bɔt rili, a gɛt fɔ go bak. Dɛn dɔn kɔl mi bak fɔ go kɔntinyu di interview, di wok we a bin de du. Yeah, so it's kind of difficult for me. I will continue fɔ de wit yu at this particular time. All right, that's understandable. We know the nature of the job we yu de du. Na palimɛnt a de so. Yes. It's going to 8 o'clock now. Wi stil de screen and scrutinize the nominees dɛm of the president. Okay, that's fine. Wi kin ɔndastand dat. Wi go mek ɔda arrangement some other time. Yes, yes, sir. Continue. All right. Thank you very much for your time. All right, you're welcome. You're welcome. Thank you very much. All right. All right. All right. Bye-bye, Honorable. All right, bye. Fambul dɛm, na so di intavyu ɛnd o. Na so di intavyu ɛnd o. But anyway, lɛ a jɔs tek shɔt brek ɛn de kam, lɛ wi analyze the situation. Oh, yeah. Talking Point Platform, TTP TV. Oh, yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi swit, swit Mama Salone. Naw wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Fambul dɛm, if yu jɔs de jɔyn wi, dis na Talking Point Platform. Mi na Mr. Common Talk. A bin de intavyu Mohamed Bangura, we na di onli APC MP currently we de jɔyn di SLPP parliamentarians. As i tek ɛkskyuz bifo ivin di intavyu, i tɛl mi se dɛn de pan scrutinize President Bio in appointees dɛm, bɔt i go fɛt am vɛri ad fɔ grant intavyu. Ɛn jɔs 37 minit, dɛn kɔl am bak se lɛ i fɔ go kɔntinyu. Bɔt a op se at least una dɔn gɛt a semblance of in ideas ɛn wetin i stand fɔ, wetin i tɔk, way i disayd fɔ du dis akshɔn. I mean, there are more of questions we actually a bin dɔn put egen fɔ aks bifo, in going forward. Ɛn ɔlso, a bin gɛt intɛnshɔn fɔ opin di layn fɔ lɛ unasɛf kɔl ɛn aks, ɛn ɔlso fɔ rid sɔm of una tɛks mɛsej. Bɔt a tink wi go push am de whenever the time permits again in future, we might bring in Mohamed Bangura, Honorable. Bɔt egen, i mek am klia se APC nɔ go ebul du am natin. Ɛn i bayt, una ɔl no, i bayt na ya se if APC ebul du am ɛnitin, lɛ a kɔl am bak fɔ intavyu. Bɔt APC nɔ ebul du am, a lɛk dɛn go. In fact, ivin if dɛn sɛn a lɛta to the Speaker of Parliament, dɛn stil go put am ɔn vot. Ɛn di SLPP definitely dɛn go sɔpɔt am. Na dat mek i de se dɛn nɔ ebul pul am. APC nɔ de ebul pul am na palimɛnt, according to Mohamed Bangura. So Mohamed Bangura se no matter, even if, because there is a section we de na di kɔnstityushɔn, we na dat 77K, we bin de tray fɔ se pipul dɛn nɔ de ɔndastand am, we a political party gɛt rayt fɔ withdraw a candidate ɔ sɛn a lɛta, bɔt i dɔn gi di kes ɔf PMDC. But PMDC was not under PR system, we na in bi first past the post. Bɔt in dis wan so naw, i completely different, unique. So if APC pul a lɛta ɛn sɛn am to di Speaker of Parliament, according to am, dɛn gɛt fɔ put am on debate. We dɛn debate, in gɛt di sɔpɔt ɔlrɛdi bikɔs di 81 ɔ 84 SLPP MPs dɛn, definitely dɛn go vot in favour ɔf am fɔ kip am. Bɔt yu no, a bin de aks am sɔm critical questions dɛn we i nɔ ebul ansa, we i avoid. One of the questions is that wi gɛt fɔ go na AU Parliament, wi gɛt fɔ go na ECOWAS Parliament, wi gɛt fɔ go na Commonwealth Parliament. Yu na wan pɔsin. Aw technically yu go tɔn yusɛf into ɔl, aw yu go riprizɛnt? Bikɔs rayt naw, na di leader of the opposition at Parliament. Bɔt aw yu go sav ɔl dɛn de? And he, I mean, so it was just to jump frɔm dis, go ɛn dat. Bɔt a nɔ bin jɔs kɔntinyu egen fɔ bring am kam bikɔs a no se i dɔn dodge dis question, a very difficult question. How is it possible? Ɛn dat nɔto bikɔs dɛn nɔ tray sɔntin, dat nɔ min se if sɔmbɔdi tray, i nɔ go wok. Maybe, who knows? Maybe SLP, this, it might work for APC, or maybe it might not work for APC. You know, the boycott, maybe it might work, maybe it might not work. Bɔt in se i nɔ gɛt fɔ wok. In dɔn si di fyuchɔ naw, se i nɔ gɛt fɔ wok. I se na just a matter of time. Na just a matter of time. APC gɛt fɔ go bak, gɛt fɔ go na Parliament. Na just a matter of time, yu no. So wi op ɛn si. Wɛl, wi op wi de alive wit wɛl bɔdi. Lɛ wi si mɔ dramas, lɛ wi si mɔ interesting issues dɛn we de unfold during this particular time. So fambul, tide, a nɔ, lɛk a se, a nɔ pripia ɛni program exclusive dis fɔ dɔn bi fɔ di intavyu. Bɔt anyway, i nɔ bad. At least wi dɔn gɛt di messages dɛn. Maybe we'll just rid una tɛks dɛn. A nɔ no if i go oke fɔ opin di layn, bɔt di pɔsin sɛf we opin di layn nɔ de arawnd. So perhaps lɛ wi jɔs rid una tɛks mɛsej dɛn, tek lɛk few of una tɛks mɛsej dɛn we dɔn kam, and then we wrap up the program. And tomorrow, let me just announce this. Tomorrow wi gɛt a very interesting program, very, very interesting program. Tumara wi de kawnt di civil society. Yu no, wi dɔn mek a point of duty naw se ɛvri wik wi go tray fɔ kam ɔp wit dɛn stakeholders dɛn, mek dɛn kam tɔk to una, yu no. Nɔto ɔltɛm nɔmɔ fɔ de tɔk, bɔt wi go tray wi bɛst. Tumara wi de kawnt Jalloh Jamboria, Mohamed Jalloh Jamboria Boyi, Mohamed Boyi Jalloh Jamboria, we a no se a lot of una rɛspɛkt ɛn dɔn si na difrɛn platfɔm dɛn. Of course, i dɔn kam several time. I go gbade wit Mambu, Moses Mambu, the CSO of all of 500 civil societies dɛn. Ɛn tumara wi de kam aks dɛn ad ad kwɛstyɔn dɛn. Ad kwɛstyɔn dɛn. So unasɛf pripia una kwɛstyɔn dɛn. These are civil society we ɔl dɔn kɔmplen bɔt. Wi se naw dɛn dɔn pwɛl di, I mean, dɛn dɔn destroy di democracy, dɛn dɔn sɛl awt. So wi wan kam si aw dɛn kin difɛnd dɛn compromise we dɛn dɔn compromise, aw dɛn dɔn shrink the civil society space and give too much leverage, too much openness in government. Because the role of the civil society na fɔ serve as a watchdog, scrutinize, holding the government accountable, prez dɛn usay dɛn due fɔ prez dɛn, but not fɔ entirely de glorify and celebrate and worship dɛn. We of lately, na dat wi de si di civil society de du. So tomorrow, it's a very important day. Wi kindly aks una ɔl fɔ una kam jɔyn wi. A no se tide a lot of viewers dɛn nɔ tune in bikɔs sɔm man wɔn wi yɛstade se, luk, wi nɔ gɛt fɔ kam ya bikɔs dis man de kam ya. So wi ɔndastand dat. Bɔt tumara, definitely a different day. Una ɛp wi pas di mɛsej. Naw, lɛ wi tek few of di mɛsej we dɔn kam. Dis wan de kɔmɔt frɔm Umar. Umar, o, de se, "Nice job to bring him on board." Dis wan de kɔmɔt frɔm Kelvin. "Welcome, TPP. God bless you, my brother." God bless you too. This is Dis wan de kɔmɔt frɔm Awanatu. Yɛs, Awanatu Koroma. Mary J. Dis wan de se, Abubakar Conteh de se, "Trust me, Mohamed Bangura, we no longer need you to APC." Wetin yu rayt naw put. Dis wan de kɔmɔt frɔm Alex Sita, we de se, "No disrespect, but Mr. Mohamed Bangura, I'm not expecting you to behave this way. You ought to know better. You have disrespected the APC party and yourself. You know how much hate SLPP have for APC party, and you know questionable this election is by the local and international observers." Dis wan de kɔmɔt frɔm Mary J, we de se, "Mohamed Bangura, you are just a traitor." All right, okay, that's quite strong. All right, I see a lot of people. Ɛni, di kɔmɛnt naw, di kɔmɛnt sɛkshɔn nɔ plɛzant fɔ Mohamed Bangura anyway. Dis wan de kɔmɔt frɔm, I think there's somebody dɔn, I think wan pɔzitiv kɔmɛnt dɔn kam insay. Salon Klabak, we de se, "I just love this man. I stand with him 100%. He is not a sheep that's been led to the slaughter. I love his tenacity and bravery." Dis wan de kɔmɔt. Dis, okay. Lamin Janet de se, "Interesting." Dis wan de se, Joe Kelly we de se, "How can, I think I said, how can he represent the APC party when you are expelled from the party? According to what I heard, I really need explanation on this, on that side." Yɛ, na wan kwɛstyɔn igen we a bin put na ya we, unfortunately, opportunity nɔ de fɔ aks am. It's a good question anyway. It's a good question we yu aks yu, Kelly. It's a good question. Aw? If dɛn dɔn se dɛn nɔ want yu, all right, di Speaker of Parliament, dɛn vot ɛn dɛn se dɛn de kip yu as member of parliament, ɛn di pipul dɛn dɔn disassociate wit yu. Wi nɔ no which impact we dat de go kriet, yu no. Dis wan frɔm Ahmed Sesay de se, "Mr. Common Talk. His first statement with Egerton Shaba was that he was ready to sign, but our people are throwing insult on him. He will no longer sign the document. Ask him if he did remember that." All right, so fambul dɛm, tide na a very short program. As a se, wi nɔ pripia mɔch. Definitely, wi gɛt a lot fɔ una na stɔ tumara and even the day after tomorrow. All right, as usual, a de lɛf una wit these words. A ɔlwez want fɔ lɛ pipul dɛm no dis ɛn mɛmba dis ɛn ɔndastand am bɛtɛ bɛtɛ wan, aw democracy fɔ function as always. All right, until then, fambul dɛm, bye-bye. To stop pretending that countries that just hold an election where sometimes the winner somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy. Democracy depends on strong institutions, and it's about minority rights and checks and balances and freedom of speech and freedom of expression and a free press and the right to protest and petition the government and an independent judiciary and everybody having to follow the law. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now. With Talking Points platform, you can dive into thought-provoking discussions, connect with like-minded individuals, and broaden your horizons. Be among the first to know the latest happenings in Sierra Leone. Join us today, subscribe on YouTube, TPP Leone. Like our page on Facebook at Talking Pints Platform. It's your voice, you are in control. We believe in you. Subscribe now. Like our page. We love you. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now. You must listen very carefully to your enemies, because sometimes they tell you the truth that you do not want to hear but need to hear. Sometimes you are surrounded by a coterie of people who pretend to be your friends, but they are not. They are friends of the office that you hold and the things and the doors that you can open for them. That requires discernment. That requires detachment. That requires focus. That requires selflessness. That requires intellectual firepower and spiritual contentment. Easier said than done. You know, power, it is said, corrupts, and absolute power corrupts absolutely. But I remember the great Tanzanian president Mwalimu Julius Kambarage Nyerere used to say that when you are called upon to serve, remember that you are not necessarily the best, but you've been given the honor and privilege of serving. That is why we call you honorable. That is why sometimes we even call you excellency, not because you are excellent yourself, but we expect you to do excellent things. If you surround yourself with the wrong people who will continue to worship you, very soon you get used to being worshipped, then you become a demigod and you become hostile to truth and you become attracted to flattery. The strength of character is very important. And power does not change people. Power reveals who you truly are or truly are. I've interacted with individuals, even across this continent, men and women who mean well and they serve well. I was telling a friend of mine who is a senior politician in Kenya that one of the greatest hallmarks of a servant leader is that when he or she receives a letter from a citizen, he or she acknowledges the letter. And I've dealt with many African heads of state, and to their credit, quite a number of them, they will cause the letter to be acknowledged. In Kenya, which is my country, you write to leaders, they never respond. Never. Because there is arrogance, which is tragic. So what must one do when one gets into public office? Humility must never abandon you. I've had the opportunity myself of serving in public spaces in this country on three different occasions, and in my view, have never changed. I've always realized that power is temporal and that you only do your bit and leave. As William Shakespeare once said, "All the world is but a stage. We have our comings and goings." If you remember that, you'll remember to always have humility as your shadow. Most African politicians. I'm very reluctant to use the word leaders when I make reference to most African politicians. They occupy positions of leadership, but they are not leaders, most of them. First of all, the intention with which they enter into leadership is the problem. They seek office because they love power and privilege and opportunity that it provides to them. They want to become wealthy, and the easiest and shortest avenue to wealth in Africa today is public office. With the minimum effort, you become a multimillionaire. They go there in order to be worshipped. And they go there not to do the right thing. And once they have been in office, they do so many wrong things that it becomes dangerous for them to leave office. So their continued occupation of office is also to ensure that they enjoy immunity that comes with office. But when you are a good leader who does the right thing, you do not fear to leave office because nothing has changed. And I've seen leaders of that ilk in this part of the continent, and there are quite a number of sprinkling of leaders who have left office and are doing great things. Joaquim Chissano in Mozambique, Hifikepunye Pohamba in Botswana, people like my good friend Jakaya Mrisho Kikwete, Ali Hassan Mwinyi in Tanzania, Benjamin William Mkapa, Joaquim Chissano, as I've said, of Mozambique. These are people who have left office and nothing is happening to them because they are men and women of integrity. John Mahama of Ghana. There are quite a number of them now across the continent who do not fear being out of office, and they are doing great things once they leave office. But there are others who will never leave office, because the day they leave office, Woah, wi kɔntri slo. Wi want fɔ no way i nɔ de gro, yeah. Ebo, wi want fɔ no, wi want fɔ no wetin mek wi kɔntri de go slo, wetin mek i nɔ de gro. Yɛs o, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛm, tin dɛm we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day pan po. If a de tray fɔ go bifo, abeg o, duya nɔ mek a slo. No, no. If a de tray fɔ rez di tɛmpo, duya nɔ mek am lo. Yɛs o. If a de tray fɔ go bifo, abeg o, duya nɔ mek a slo. No, no. If a de tray fɔ rez di tɛmpo, duya nɔ mek am lo. Yɛs o. Wi fɔ de du dɛn tin dɛm, tin dɛm we go mek wi gladi, tin dɛm we go mek wi api, tin dɛm we go mek wi kɔntri ladi-dadi. So wi go liv in yuniti. Yɛs o. Wi fɔ de du dɛn tin dɛm, tin dɛm we go mek wi gladi, tin dɛm we go mek wi api, tin dɛm we go mek wi kɔntri ladi-dadi. So wi go liv in amoni. Yɛs o. Dɔn wi fɔ du dɛn tin dɛm, tin dɛm we go mek wi smata, tin dɛm we go mek wi strɔnga, tin dɛm we go mek wi neshɔn las mɔch lɔnga. So wi layf dɛm go bɛta. Yɛs o. Bɔt wi fɔ lɛf dɛn tin dɛm, tin dɛm we go mek wi skata, tin dɛm we go bring palava, tin dɛm we go mek wi neshɔn wɛr pan nambara, mek wi pipul skata. Wich kayn tin dɛn yu de tɔk bɔt? Ɔl dɛn tin dɛn lɛk af-af, neba, plaba, pɔlitikal pati waala. Tin dɛn we go mek wi agba, dɛn put wi kɔntri pan yakpa. Sing alɔng se, ebo, o, rɔbish, wi de go slo. Wetin mek i nɔ de gro? Yɛs o, o, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛn, tin dɛn we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day. Yɛs o, mek wi sho dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi kik po, tin dɛn we go mek wi kɔntri go bifo. Mama, yɛs o, tin dɛn we go mek wi gro, tin dɛn we go mek wi lɛf fɔ go slo, mek bebi gladi fɔ bɔbɔ sho. Ɔlrayt o, so if a de pafɔm mi yon pafɔm, yusɛf fɔ gladi fɔ wach yu wach. If a de sing mi yon sing, yusɛf fɔ gladi fɔ dans yu dans. Wi fɔ de du dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi gladi, tin dɛn we go mek wi api, tin dɛn we go mek wi kɔntri ladi dadi. So wi go liv in yuniti. Yɛs o. Wi fɔ de du dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi gladi, tin dɛn we go mek wi api, tin dɛn we go mek wi kɔntri ladi dadi. So wi go liv in amoni. Yɛs o, sing alɔng, se, e, e, bo, bo, wi want fɔ no, wi want fɔ no. Wetin mek wi kɔntri de go slo? Wetin mek i nɔ de gro? Yɛs o, o, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛn, tin dɛn we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day pan po. Wi de pre, but still things nɔ de chenj. Aw wi go go bifo we wi stil gɛt ivul ways? Lɛ wi tray fɔ chenj wi ways ɛn lɛ wi lɛf fɔ fred. Love one another. If a de du mi tin dɛn, yusɛf fɔ tray du tin tin dɛn. Mek wi ɔl du tin tin dɛn. Salon fɔ span tin dɛn. If a lɛk yu tin dɛn, yusɛf fɔ lɛk mi tin dɛn. Mek wi ɔl lɛk wi tin dɛn. Salon fɔ span tin dɛn. Wi fɔ de du dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi gladi, tin dɛn we go mek wi api, tin dɛn we go mek wi kɔntri ladi dadi.